we want to stand even before the eyes of the Lord. We are given a moment. We are given a moment. But because this house is full of people, awufuna abantu bakwazi ukuthi bana ngophukisi. Yabona sibahle yafuna uye emangcwabeni. Onke amangcwaba amahlawunjisiwe. Onke amangcwaba amahlawunjisiwe kodwa ngaphakathi zizibhorho. We come into this house and we play and we are laughing, but people inside ngamangcwaba. But we do not want to break when umoya oyingcwele sithi break. Lo mntana usevenkileni uhamba nomamakhe. Xa ifika evenkileni kukho le nto ibhalwe ngomski bhuti wam. Ayifuna ithenge. But xa bephuma eshop uyayishukumisa uyayibethekisa ayophuka. Ayishukumise ayophuka. Athi usister wakhe no wayisebenza lo. It glows xa sokuyophuka. So in order for it to glow, you need to break things. So that the shine becomes brighter because it is broken. Tina, we don't want to break. And yet we forget that amandla wethu asekophukeni kwethu. It is our weakest point. Apho Thixo bazosiphakamisa. Niyadlala when it is time to worship. Kanti Thixo isibhalo esithole sithi when the praises go up, the blessings come down. Till now we become so focused in the method and we forget about the Holy Spirit. And when the Holy Spirit is evoked, and we do not want to listen to more. When we are here, because sifuna ungena pha sisikati siphume sizingonyama manje. Sifuna ungena sizilizards siphume sizicrocodile. No weapons formed against us shall prosper. Because it's a command march. And we want to fight the devil on our own and we can never win that fight. Because what we need to do is to stand outside the ring and situme to go ringing. Athi xa ibethe iglow yokuqala uthi wamuthixo akenziwa njani. And then when you go outside, people want to bamanga we shine through it. Banga understanding no bana shine so I don't kanti donga nothixo iglow yomoya oyingcwele. And when it is time to worship, let us please wholeheartedly worship uThixo because usenzele into ezinkulu sona. Lingcwele igama lakhe.